Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, namo ambo Muhammad Rafki Surya Putra, asli Payakumbuah, gadang di Padang. Pendidikan terakhir S1 di Universitas Negeri Padang, jurusan Pendidikan Kepelatihan Olahraga. Ambo pemilik toko olahraga Talago Sport Padang. Adalah toko olahraga yang kita menjual perlengkapan olahraga. Nan ambo jua di toko ko yang berhubungan samo futsal, bola, jo sapatu running untuk jogging. Awal mulo dek manjua perlengkapan olahraga, awak kan dek kuliah di UNP, Universitas Negeri Padang. Rato-rato urang nan kuliah di UNP tu kan dari daerah, dari kampuang. Jadi, awak dek kebetulan di domisili di Padang, gadang di Padang, tahulah di ma tampek-tampek manjua perlengkapan olahraga ko. Samantaro kawan-kawan di daerah tu tibo di Padang ndak tantunyo doh. Jadi, awak lah mangawanan kawan-kawan ko balanjo perlengkapan tu di toko-toko di daerah yang mamonjol. Itulah, dek acok mangawan tu lah baru tabuka ide pangana buka toko olahraga ko gitu. Tahun 2000 awal itu, 2009 lah. 2009 awak kuliah lah, nyo manyusun lah mah. Nyusun skripsi. Tapikia lo, barulah tahun 2009 lo tapikia. Padahal kuliah 2006 mah. Lah 3 tahun kuliah baru tapikia. Apo salahnyo awak manjua perlengkapan olahraga ko lai? Pado awak manunjuakan urang, rancak lah awak lai gitu. Itu lo tabuka pangana tu, baduo samo adiak. Adiak samo lo kuliahnyo di UNP lo, beda satu tingkek. Awak 2006, adiak 2007. Itulah. Waktu balanjo awak, balanjo tu, balanjo di online samo urang Tangerang mah. Balanjo tu, balanjo. Tu balanjo juo sabagian ado di toko di Andaleh ko, namonyo Bang Tanto. Nyo buka toko olahraga, balanjo inyo, manggaleh di Padang. Dicubo manggaleh ko kan. Dipakai oto apak, kebetulan urang gaek ado punyo oto kan, dipakai oto urang gaek ko. Dibaolah barang galeh ko, digalehan di kampus, di dakek lapang bola UNP tu yang di balakang. Sore tu, abih solat asar mah, jam 4 sampai jam 6. Tu biko lah jam 6 tu urang magrib lai, solat lu. Siap solat, awak buka lo manggaleh kaki limo di daerah Alai. Daerah Alai tu manggaleh kaki limo, kebetulan adiak ado kenal kawannyo punyo bengke di Alai ko. Antenyo tapi numpang lah manggaleh kaki limo, lapak kaki limo di Alai tu. Ngalatak tu pakai terpal tu, pakai terpal, dibantang galeh kaki limo ko, pakai lampu cas ciek. Iyo, awal mulonyo. Pas manggaleh tu, nyo caliak lah dari urang gaek. Agak taibo ati mancaliak anaknyo manggaleh tu, bantuak kurang balanjo se diagiah gitu. Manggaleh kaki limo tapi jalan pakai lampu cas. Ndak lo tarang bana lampu lah. Namo baru manggaleh lo kan. Tu kecek, manga manggaleh ko bantuak kurang balanjo se diagiah mah je. Tetap se semangat taruih samo adiak kan. Cubo taruih manggaleh kaki limo ko. Urang nan balanjo ko, yo kawan-kawan nan dakek se balanjo lo. Alun ado urang nan lalu lalang lewat singgah, kawan-kawan tadakek se lo. Alhamdulillah lai balanjo kawan-kawan tu. Galeh nan dibali balanjo di Tangerang ko, jo tampek Bang Tanto nan Alai tu abih. Jadi, cubo lo lah balanjo di apo lai Bukittinggi. Hari-hari libur, pai ka Bukittinggi pagi-pagi. Balanjo di situ Bukittinggi. Bali baju-baju bola yang murah lah. Baju-baju mulai dari anak, dewasa. Bali situ. Ko jua liak. Alhamdulillah, bajalan 3 bulan manggaleh kaki limo ko. Lai ado perkembangan, lai rancak. Hari weekend, Sabtu jo Minggu, awak manggaleh di GOR. Di GOR manggaleh. Tapi manggaleh di GOR alun sarami kini jo pasal itu masih alun rami bana lai doh. Jadi, kalau manggaleh di GOR tu, hari Minggu tu, urang azan kan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," jago. Gosok gigi, biar duduak, solat, solat, minum setehnyo, langsuang pai ka GOR. Barang dagang tadi malam masih ado di oto kan, langsuang bao ka GOR pagi-pagi tu. Manggaleh pagi, dari jam-jam 5.30 sampailah jam 10. Kalau hari weekend tu di GOR tu. Itulah kalau hari weekend manggaleh tu, kalau Senin sampai Jumat awak manggaleh di kampus. Kadang-kadang ado suka duka lo manggaleh kaki limo ko. Kadang galeh ko baru dibantangan lai, awak alun jo bali lai mah. Hari ko lah ujan se kadang-kadang. Alun kariang paluah awak lai. Barang ko alun jo bali lai. Hari ujan tu lah simpan lah liak. Ado pernah lo dulu. Awak kebetulan sorang yang adiak pai tu kan. Hari angin kencang, rabah baju galeh sadonyo. 3 bulan tu perkembangannyo lai rancak. Baru lo urang gaek mandukung manggaleh ko. Jadi puta-puta lah cari kontrak kadai. Puta-puta malam-malam lah. Lah abih tutuik galeh kaki limo, puta-puta cari-cari kadai. Kebetulan basobok lah, ado kadai. Kadai ko masih ado urang, urangnyo mangontrak, masih ado barang urang ngontrak tu. Tapi urang ko ndak ado tibo-tibo ka kadai, kontraknyo lah abih, barangnyo masih ado. Tu kadai ko di apo, mah di Alai, dakek Jambatan Tamsis. Tepatnyo situ. Jadi, awak tanyo ka apak tu, "Pak, ko baa kadai ko, tapi ndak ado baurang doh mah," cek. Cuma cek tutuik, "Iyo," cek, "kontraknyo lah abih, tapi urang ko alun barangkek, barang masih ado di dalam." Jadi, awak cubo tanyo apak tu, "Iyo, awak ni ngontrak." "Nah, baa doh," cek. Awak kaluan lah barang urang ko. Barang urang yang ngontrak ko. Kaluan. Kontrak kadai tu, nyo bantu dek urang gaek kan. Tepatnyo tu tanggal 2, bulan 2, 2010. Tu awal awak manggaleh bakadai di Jambatan Tamsis, sapetak wakatu tu. Sapetak kadai wakatu tu. Yang suka duka tadi lah. Kadang-kadang barang ko baru kaluan di ateh otonyo. Kayak basi-basi model jamuan kain ko kan. Baru kaluan basi-basi sadonyo. Nan namo turun kalua masuak oto, kalua masuak oto, kaluan barang tu bakaringek, basah baju sado mah. Alun kariang paluah awak tadi lai. Awak alun jo bali lai. Ko lapak ko ditutuik se liak. Tu paliang taraso lah. Mungkin ko suka duka manggaleh kaki limo. Rancak lah cubo lah dari nol ko lo. Alhamdulillah lah, pas 2010 tu, pas lo momennyo zaman tu Timnas Indonesia lagi viralnyo 2010. Zamannyo ado Irfan Bachdim, Christian Gonzalez. Pas itu lo momen ko kadai banyak urang tahu. Awak manjua baju Timnas Indonesia, kan Garuda di dada ko. Itulah momennyo. Pas momen tu lah urang banyak tantu kadai Talago Sport ko. Pas lo zaman, pas momen tu, tu ado suka duka lo. Urang banyak bali baju Timnas, Timnas Garuda di Dadaku. Nan awak ready juo banyak. Ready, nan rago lai ndak mamakuak doh. Nan toko-toko lain ado jua baju Garuda di Dadaku ko. Cuma hargonyo duo kali lipek, ado tigo kali lipek urang manjuanyo. Nan lucu jo bana, urang banyak balanjo jo awak lah bajanji. Baju ko abih. Rupo urang balanjo baju banyak jo awak ko, nyo jua lo baju tu di GOR. Nyo jua lo baju tu di GOR liak. Labiah lo duo kali lipek jua. Awak jua waktu tu zaman tu takana 40 ribu atau 45 ribu. Nyo jua 100 di GOR tu. Alhamdulillah urang banyak kadai ko, awak lai nak mamakuak di situ lo banyak urang kenal namo Talago Sport ko waktu tu. Banyak baju-baju Garuda di Dadaku Timnas ko laku bana, tiok hari tu ado taruih. Nan awak order urang laku taruih, awak order lah barang ko liak jo urang di Tanah Abang. Awak pasan baju Timnas Indonesia yang gambar Garuda di Dadaku. Ready cek. Awak kirim lah banyak-banyak. Zaman tu sekitar 100 lusin labiah lah. Ruponyo ndak sesuai yang awak kecek, ekspektasi awak doh. Basangko baju Timnas Indonesia. Cuman baju apo nan kirim gambar Garuda. Baju ko, bajunyo bahan partai. Yo, alah tibo di Padang ko, di kadai caliak. Astagfirullah, ndak sasuai yang awak order tu. Awak mintak baju timnas Indonesia, cuman ado baju ko baju Garuda, gambar Garuda. Tu ndak sasuai ado orderan. Baju ko lah bahan partai lo lai. Ah, wak jua murah se baju ko lai. Jua 25 ribu. Ndak namuah urang bali doh. Jua lo 15 ribu. Ndak lo namuah urang bali doh. Baju model bahan kaos partai. Tu jua 10 ribu, ndak namuah doh. Ah, mungkin dek kila banyak lo rasaki, dek banyak lo baju tajua timnas ko. Mungkin ado lo hikmah mah. Jadi baju nan 100 lusin ko, wak bagian lah ka urang-urang ndak mampu baju ko 100 lusin ko. Bagian ka tukang-tukang parkir, panti asuhan. Pokok nampak urang jalan, wak agian se baju tu lai. Ah, mungkin dek awak baragiah tu, alhamdulillah, kadai ko maju, mungkin itu salah satunyo mah. Itu pengalaman 2010 lah. Awal kadai ko banyak urang tahu dek Talago Sport dek baju, jua baju timnas tu lah, itulah awalnyo urang banyak tahu kadai. Ha. Urang kadai. Wak bacubo lah manggaleh grosiran ketek-ketek urang balanjo. Itu urang awak masih Sumatera Barat ko lai. Nyo balanjo partamo sakali, duo kali, oke. Jadi waktu tu nyo malam datang, balanjonyo 25 juta. Alasannyo pitih cash nyo alun ado lai. Nyo transfer se bisuak. Nyo lah acok balanjo sakali, duo kali, tigo kali kan. Tu awak pacayo se. Ah, ruponyo lah saminggu, 2 minggu, 3 minggu, ndak ado pitih ko tibo-tibo doh. Lah batahun-tahun sampai kini, ndak ado pitih ko 25 juta ko, ndak ado basuo doh. Ah, mungkin tu awak ikhlas se lai, biasolah. Nyo kontrak ado tigo petak. Toko yang di Jembatan Tamsis tu ado tigo petak. Yang awal kontrak tahun 2010 lah. Siap tu, tambah rami kadai ko bantuak kontrak lo sabalah. 2012. Ah, lai tambah maju jo kadai ko kontrak sapetak lai 2013. Ah, 2013. Alhamdulillah, 2013 kadai ko tambah rami, urang banyak tahu. Ah, alhamdulillah, 2015 lah takumpua pitih kan. Ah, tabalilah, balilah ruko di tampek kini ko, tahun 2015. Alhamdulillah, tacapai juo lah cita-cita. Partamo manggaleh dari kaki limo, tu ngontrak kadai, tabalilah ruko ciek, alhamdulillah lah 2015. Dan itu pun, ado lo cita-cita target awak. Kalau lah tabali kadai, awak nio lo barumah tanggo lai. 2015 baralek, ruko ko lah tabali. Alhamdulillah, nyo support lo toko awak ko samo salah satu brand lokal asli produk Indonesia, nyo support lo ruko awak ko. Nyo branding lah kadai ko samo brandnyo gitu. Kalau anak futsal jo anak bola pasti tahu lah. Samo produknyo gitu kan. Di situ lo makin urang tahu, brand lokal ko banyak dicari urang di kadai ko gitu. 2015 tu, wak, brandnyo disupport samo Specs. Jadi kadai ruko wak ko panuah jo produk Specs sadonyo. 2015 tu. Alhamdulillah, tambah banyak jo urang tahu kadai ko. Tu grosiran awak jalan juo lah. Jadi awak manyambali kadai ko kan manjago bia konsumen awak nan lari. Iko masih jalan yo 2015. 2017 mambali tangah ko kan. Kadai tu tetap yo. Ko terakhir mangontrak kadai kecamatan tu 2020 lah. Jadi 2020 lah, urang lah banyak tahu kadai ko, ko ndak bapanjang lai doh. Banyak lah datang brand-brand lokal tu datang kamari, sales-sales, menawaran barang lah banyak. Bang, dek badik kakak kan, adiak bang tadi lah, awak badik kakak bakadai baduo kan sharing, saling sharing awak baduo kan. Baa dek kemajuan kadai ko, baa strategi awak bang, misal produk ko awak jua, bia laku capek, ko kurang jalan barangnyo. Wak adon lah promo-promo iko. Tu wak caliak-caliak kayak di mall, kayak apo kan wak caliak tu. Usaho ko pado manggaleh kayak perlengkapan olahraga ko lah, yang berhubungan futsal, bola jo running ko. Kalau dalam satahun tu, jua bali awak yang lancarnyo 10 bulan yo. Sabulan lai untuk mahasiswa libur. Sabulan lai pas urang bulan puaso. Kadang asa lah libur mahasiswa, otomatis mahasiswa ko tu pulang kampuang yo. Biasonyo main futsal, main bola nyo. Tu kini tu di kampuang nyo main. Tu kontak jo balin jo awak saketek. Nah, tu yang agak kurang, apo awak tibonyo. Awak lah tibonyo. Tu cek lai, bulan puaso cek lai. Bulan puaso kadang urang fokus ibadah tu agak kurang olahraganyo. Lebih fokus ka ibadah kan. Ha, itu. Mako dalam satahun tu awak normal manggaleh 10 bulan. Kontak lah. Kontak bana langsuang. Tapi awak dek pas ado covid tu, awak kebetulan lagi pas lo momen mah urang banyak bali sepeda. Nah, pas lo awak ado momen itu tu, kebetulan urang gaek, mamaknyo buka toko sepeda di Pakanbaru. Jadi, awak cubo lo lah manggaleh sepeda di toko olahraga ko. Alhamdulillah, sahari tu tajua sepeda ko agak ciek tu duo. Sepeda lipek. Awak toko olahraga, awak cubo lo jua sepeda. Salamo sakitar bara yo? 2 bulan, 3 bulan lah jua sepeda. Etong-etong, lai lah kurang labiah 100 unit sepeda lipek ko lai. Alhamdulillah, 2015 setelah berumah tangga, kadai ko batambah juo lah rasakinyo, tambah lo doa kaduo urang tuo. Dan samo adiak, awak manggaleh ko di kadai, ado urang gaek nolongan, ado adiak-adiak kai. Dek itu lo lah tambah maju kadai ko. Seiriang bajalan waktu, 2015, waktu tu awak punyo karyawan 2015, yang di toko, yang di ruko iko, barampek waktu tu nyo. Barampek. Kalau kini karyawan di toko ko, alhamdulillah, alah 12 urang. Yang anam padusi, anam laki-laki. Kalau yang padusi ko untuk malayani urang balanjo se. Ko yang laki-laki ko bagian gudang. Ko ado barang masuak, ado grosiran, hanyo malayani. Karyawan sadonyo siko ko 14 urang lah. Yang di Padang 14 urang. Baru ado mamak, ado lo duo urang karyawan di situ. Dek lah, alhamdulillah, dek lancar, rasaki batambah yo kan. Tatabuang lah piti kan. 2017, awak bali lo ruko ciek lai di sabalah ko nyo. 2017. Alhamdulillah, sales-sales tambah banyak dari sales-sales yang dari Jawa, banyak tahu kadai awak ko kan. Banyak datang sales-sales tu, tambah banyaknyo produk-produk yang awak jua di kadai ko. Urang tu lai picayo jo awak gitu kan. Di tahun 2017, tabali lo ruko ciek lai. Jadi, 2015 ciek, 2017. Alhamdulillah lah, murah rasaki kadai ko. Dek berkat awak baradiak kakak lai kompak, tu tambah lo doa kaduo urang tuo awak, sato lo di kadai ko kai gitu. Kadang-kadang toko-toko, kan banyak di Padang ko toko olahraga. Cuman awak bai sistim mode manggaleh modern Cino. Bialah untuangnyo tipih, tapi putarannyo capek. Tu cek lai pelayanan awak, cek. Awak baakrab jo konsumen tu gitu. Inti bana itulah. Bialah untuang tipih, tapi putarannyo capek. Awak ndak nio istilah manggaleh, mamakuak, istilah mamakuak, ambiak untuang gadang, awak takuik. Awak takuik, urang ko bacarito lah dari muluik ka muluik. Kalau awak taraso maha tu sabuik dek urang. Awak manjua murah, mungkin sabuik lo dek urang. Ha, itu. Mungkin itulah salah satu mungkin mah. Alhamdulillah, kadai ko lai banyak dicari dek urang, toko Talago Sport. Motivasi untuk anak-anak muda, terutamo untuk Sumatera Barat lah. Pasannyo sih motivasinyo, rato-rato urang gaeknyo manguliahan sarjana, harus jadi PNS. Ndak harus jadi PNS doh. Apolagi dari kampuang. Di kampuang urang gaeknyo tujuan anak kuliah ka Padang, kok dapek anaknyo ka PNS. Zaman kini ko ndak lo harus jadi PNS doh. Yang penting, ya, piti yang cari tu halal. Namo kok buka usaho rancak bana. Awak menciptakan lapangan pekerjaan. Kok usaho zaman lah canggih kini mah, apo pun bisa, online pun bisa gitu kan. Nah, lo harus jadi PNS, lo rato-rato urang gaek di kampuang manguliahan anak ka Padang harus jadi PNS. Ndak lo doh. Kok karajo di bank pun nyo bisa, kok jadi alatnyo pun bisa gitu kan. Itulah. Oh, mungkin kalau manggaleh ko mungkin bisa jadi guru PNS, ndak lo doh. Cita-cita awak bana dari ketek, awak iyo nio jadi polisi. Cita-cita bana mah, nio jadi polisi. Lah ikuik tes polisi ko. Pas tes gagal. Gagal. Tu alun rasaki awak lai. Wak cubolah kuliah di olahraga UNP. Mau nak tahu awak biko lah sarjana, ado tes SPPK, ado S1 bisa langsuang perwira. Lai wak cubo lo. Cuman di alun rasaki lo lai. Tu pas lo tahun 2010 tu mah. Tapi kawan samo tes awak kini, yang samo tamaik kuliah UNP, nyo lah kapten lo pangkek kini, nyo lulus jadi perwira. Usaho sabalun buka toko olahraga kaki limo ko ado lo usaho dari urang gaek. Urang gaek kan urang Payakumbuah, urang gaek laki-laki ya urang Kubang. Jadi urang Kubang ko rato-rato kan manggaleh martabak. Tu dari tahun 2003 mah. Lah ado usaho manggaleh martabak Bandung, wak manggaleh waktu tu. Garobak tigo, anggota tigo. Jadi awak adik kakak, awak mangontrol anggota tu malam-malam tu. Garobak partamo, caliak lo. Bara adonan nan tingga, caliak a yang kurang, caliak garobak kaduo, garobak katigo. Itulah kalau rutinitas taruih. Akhirnyo tigo garobak ko, nan namo anggota ko kadang ndak lo luruih doh. Kalau mamatahnyo katahuan taruih, garobak ko tigo. Akhirnyo ndak mungkin doh. Tu tutuik se duo lai, tingga ciek. Nan ciek ko awak bana manggaleh lai, awak badik kakak. Urang gaek sato lo manolongan, awak bisa mambuek adonan tu dari awal sampai manggaleh. Tu zaman tu, tu zaman waktu SMA mah. Pulang sekolah, siang istirahat, beko urang gaek padusi awak yang bali adonan martabak tu, sore urang solat asar awak aduak. Beko siap solat asar, pawek lu buka garobak tu, barasian lu, siap barasian, bawa adonan ko tu pulang lu, mandi, baliak liak. Kadang-kadang zaman waktu SMA tu, awak pai olahraga ko, kajan buka martabak ko lu. Kajan buka martabak ko, beko pulang olahraga, pulang olahraga, baliak liak, mandi, song lah tabak. Nah, ado istilahnyo gengsi-gengsi ya doh. Padahal awak sekolah di Adabiah ko. Di sekolah Adabiah tu tasabuik mah, martabak, martabak awak galak martabak kayak adiak iyo tu mah. Martabak, martabak. Awak batigo, pandai batigo manggaleh ko, mambuek adonan dari nol sampai selesai. Jadi, awak ndak ragu awak, nak adonan anak buah awak bisa manggaleh. Gengsi tu lai jauah dari awak. Dan itu pun urang rumah awak, acok kenal awak, dia acok bali martabak lo tampek awak. Jadi, waktu awak manggaleh martabak, jadi cewek ko acok lo balanjo martabak ya. Nyo samo urang gaeknyo. Ruponyo junior awak di kampus awak. Cocok martabak kan. Tu awak dakek-dakekan, awak dakek-dakekan taruih. Awak dakek-dakekan, jadilah pacar awak kan. Akhirnyo kini jadi bini awak. Hanyo urang gaek acok bali martabak lu. Awak manggaleh ko lah mandarah dagiang dari urang gaek awak, urang gaek laki-laki awak. Urang gaek laki-laki awak tu nyo ka Padang, tu zaman sekolahnyo ka Padang, sekolah STM yo. STM nyo alah ka Padang yo. Lah marantau nyo. Karajo di, kini namonyo restoran Kubang Hayuda. Jadi urang gaek awak tu, kan Hayuda tu urang Kubang sado tu. Lah karajo situ nyo. Lah manggaleh martabak karajo situ, sambil sekolah STM. Tapi karajo dari, kalau manggaleh tu dari siang sampai tangah malam. Kalau nyo sekolah, nyo sekolah lo. Tapi nyo kadang manggaleh tutuik tangah malam. Sekolah pagi tu lah mangantuak, ambiak absen nyo lalu, asa masalah lai. Tu biko lah urang siap nyo ambiak absen nyo pulang lai. Jadi, manggaleh ko lah dagiang dari urang gaek laki-laki awak. Itulah. Jadi anak buah urang nyo karajo di apo tu, di restoran Kubang Hayuda. Alhamdulillah, manggaleh anak buah urang nyo bisa jo PNS nyo. PNS sampai lo nyo S2. Zaman-zaman caliak urang waktu tu ketek-ketek kan, caliak urang Honda Ninja. Bilo lah bisa bali Honda Ninja kaitu je. Kadang-kadang waktu ketek kan, zaman nak ketek-ketek SD. Zaman-zaman tu Honda-Honda gadang kan banyak, oke, caliak Kawasaki Ninja. Takana lah itu. Kan ndak banyak urang punyo tu, rato-rato anak Cino se. Tu tapikia kadang-kadang, deh, bilo lo lah awak bali Honda gadang sarancak ko yo, cek. Dulu zaman-zaman tu ketek tapikia. Alhamdulillah lah, kini insyaallah bisa memilikinya. Itulah cita-cita yang caliak kan. Tu ketek deh, bilo lo lah tapikia bisa bali Honda Ninja ko. Zaman waktu SD caliak kan, alhamdulillah. Tutuiknyo 2010 lah. Talago auto 2020 buek tu. Waktu tu, tapi ndak ado buek nyo PT apo, ndak ado doh. Cuman waktu tu kan, ko toko ko kan baru ciek. Tu 2017 tabali toko ko can. 2018 bali ciek lai. Jadi, oto di siko ko tiap pek manggaleh ciek se nyo. Duo ko kosong jadi gudang, urang taruah sepatu. Terus, oto tak situ di muko, ke dalam. Oto Innova Venturer, Innova 2008, Innova ado yang 2015, tu ado Crysta, tu ado Jazz di rumah. Alhamdulillah, di tahun 2018, batambah, takumpua lah pitih saketek, ado rasaki kan. Awak balilah ruko ciek lai di satu tampek, tampek awak manggaleh kini ko juo. Di, alhamdulillah dapek awak ruko tigo. 2015, 2017, 2018. 2018. Pas 2018 lah bali toko tu, awak kembangan nyo lah usaho di 2020, pas lo urang covid, pas lo dapek momen awak ciek, awak kembangan usaho, cubolah manggaleh oto second. Waktu tu bali oto second ko, bali oto Mirek. Mirek, awak posting lah, ado postingnyo dari adiak di Facebook, Facebook atau di IG tu posting, di apo, di OLX posting dari adiak. Ruponyo datanglah urang ko dari Pakanbaru lo mali oto, takana oto tu Mirek. Nyo bali. Bauntuang lah oto ko, jua oto Mirek ko. Lumayan gadang lah. Alhamdulillah, lumayan ni manggaleh oto ko, ciek oto partamo lo. Tu termotivasi awak dapek untuang gadang jo oto ko, cubo lah manggaleh oto. Taruih tambah unit ciek, ciek ka duo, duo ka tigo, tigo ka ampek, limo, anam. Ruko awak ado tigo kan. Jadi yang dipakai untuak manggaleh ruko yang partamo sajo, ruko yang awak bali 2017, 18, tu awak jadian gudang. Bisa lo latak parkir oto di mukonyo. Alhamdulillah, tambah kambang lah usaho kan, cubo manggaleh oto second. Awak ado lo, ado adiak-adiak gai, nunjuakan link di ma pek oto yang masuk lah haragonyo untuak galeh kan. Inyo lo manjuan. Alhamdulillah. Pas tahun 2020 lah, kadai ko sapetak kan. Kadai lah ado tigo petak, cuman untuak manggaleh sapetak lo. Pas 2020 lah, awak bukaan duo petak. Di sapetak ciek lai jadian gudang. Alhamdulillah, barang item tambah banyak masuk taruih. Mungkin dia tambah banyak, rasonyo masih sampik je kan. Yang ruko katigo tu, awak buka lah tampek kasadoan lai. Tahun 2021, awak pakai tigo petak kadai ko. Dulu dunsanak, awak caliak awak buka toko olahraga ko, caliak kambang waktu tu, zaman tu, tu urang gaek awak ciek nyo, lah duo, tigo. Ya, padahal lah dulu usaho martabak ko. Ditutuik termotivasi lo gara itu. Oto rumah ciek lo. Tu duo. Ini caliak kan, mungkin oto pertamo oto Great lo. Tuka jo Altis. Bali lo Innova. Siap tu bali lo Civic tigo tu. Tu padahal nyo rancak, dunsanak awak lah, malah bagian apa kan. Nyo lah manggaleh, nyo tutuik kali tu, buka lo toko olahraga. Endingnyo tutuiknyo. Paling sampai, mungkin awak den ndak kuliah di UNP di olahraga, mungkin kok nak dari situ, mungkin ndak bisa lo modeko doh. Kok kuliah awak di ma tampek lain, atau nak kuliah awak, mungkin nak kenal awak banyak kawan-kawan atau tu yang balanjo siko, kawan-kawan samo kuliah dulu nyo jadi guru, Sikolah banyak balanjo bali-bali. Hal lucu waktu awak manggaleh martabak, jadi awak ngaku jadi anak buah urang. Manggaleh martabak tu. Namo nak pai jo apak jo ibuk, awak modalan adiak manggaleh di Riau tu ah, ceh. Tapi sistim bagi hasil beko, ceh. Awak pikia-pikia lah lu, Buk, ceh. Itu paliang lucu lah sabuiknyo. Jadi, nyo apo awak, nyo ago awak itu. Nyo ajak awak buka usaho, ceh. Bia awak modalan iko sistim bagi hasil. Alhamdulillah, basyukur bana lah sampai ka titiak iko. Dulu awak manggaleh kaki limo, ngontrak kadai. Alhamdulillah, punyo kadai sorang gitu. Basyukur bana yo. Mungkin kalau ndak, apo, mungkin tah, mungkin bisa jadi awak kok masih manggaleh martabak awak, atau awak jadi guru honor, atau bisa jadi kok ngaleh karajo Maxim, kok Gojek, ya, mungkin itu mah. Tapi awak basyukur bana lah, syukur bana. Sampai ka titiak ko kan berkat doa orang tuo juo, ya. Nah, itulah samo adiak-adiak. Untuk dunsanak sadonyo yang ado di Padang, Sumatera Barat, sekitarnya, kalau nan nio mancari perlengkapan olahraga yang berhubungan futsal, samo bola, tu samo sapatu running, jan lupo samo toko Talago Sport. Talago Sport, insya Allah hargo bersahabat, ado promonyo. Mudah-mudahan video dari Info Minang ko menginspirasi anak-anak muda Sumatera Barat. Mudah-mudahan bisa menginspirasi dan bisa jadi motivasi untuk ke depannya. Sekian, ambo tutuik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.